آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. للذين يؤمنون بالآخرة مثل السوء ولله المثل الأعلى وهو العزيز الحكيم. للذين أريكا di orang banyak la yu'minuna setak iman kapi la yu'minuna setak imanaki kapi bil akhirat tidak ke akhirat ail kuffar siapa yang ail kuffar tafsir lil ladina ail kuffar terkesan banyak-banyak orang kafir artinya Arya ikan di banyak-banyak orang kafir. Jadi mereka kafir dia la yu'minuna bil akhirah tak ngimanaki dak ke kena akhirat masalus sawi tining sepat secuba ai sifatus su'a bimaknal qabihati ai terkesa tafsir dari masalus sawi ai sifatus su'a tegesa sifat secuba bimaknal qabihati lafal su'a bimaknal qabihati kalaban makna cuba artinya ikan di orang-orang kafir dia sifat secuba. Apa saya maksud sifat cuba? Sifat-sifat seikat orang kafir gelap. Wahiyah wa'duhumul banati. Wahiyah wa'duhum al-banati ma'ahtiyajihim ilaihinna linnikahi. Wahiyah tining isi as-su'a. Saya maksud ail qabiha. Sifat-sifat cuba. Wahiyah tining isi apa nyaman sifatus su'a. Sifat cuba seikan di orang kafir dia, orang kafir musyrik terutama waktu dia, waktu turun ayat dia. Wa'duhum wa hiya tining iya se as-sifatus su'a. Wa'duhum ariyah pendemah di odi. Wa'du ada mana pendem di odi? Wa'duhum are apendem di odin kafi iya se musyrikun iya se musyrikin albanati deka banyak-banyak anak bini tamas sepat yang cuba tengka yang cuba yang di orang kafir musyrik lamba area apendem di odi. Bila lahir anak bini ada aroma seinah, aroma sekelah, aroma seib, tako apanya mana jadi pembicaraan datang ke umpaman, tasak kasak ibat apanya mai bendem di odi. Soal kalaban ayat si ada wa idza busyira ahaduhum bil unsa dhalla wajhuhu muswadda wa huwa qadim. Orang kafir di dalam bila lahir anak bini Arya tak bunga wajhu maswadda mewakila Arya telang molos artinya kalau berarti tak berseri-seri tak bersinar tak nur tapi apanya mana merengut pada ban aciling korang sejelang. Ada antara sifat cuban apa nyaman tengka cuban orang-orang kafir musyrik ada abendem anak bini ki diodi mahtiyajihim ilaihinna linikah setung sisi mahtiyajihim jadi nang satu sisi abak takok malah kalau tangkan dia anak bini abendem diodi tapi setung sisi mahtiyajihim ilaihinna serta hajat kafi musyrikin ilaihinna kafi albanat
linnakahi kandik nikah. Sedangkan abang tibi orang kafir dia, orang kafir sejenis laki tanpa sekek laki ada abang apa yang mana terabi dia. Anika kata abin. Abin ni kan kata abin orang bini, orang laki abin orang bini alaki orang laki. Lemun orang ni bini pendem kapi berarti apa tak ada sekali orang bini dengan alam dunia. Agak bini ben siapa? Anika ben siapa? Sedang kebutuhan secara biologi ada manusia, ada apa tuaki, orang laki, ada orang bini orang laki, sama berjalur serasmi, rupa apa? Nikah, malih halal. Salah orang laki orang bini ada haram, apa long pedung, tapi mengkeleban cara nikah ada pas halal. Dan mungkin orang laki abinya orang bini nilai pendem kapi mata kapi umbah mana tak ada penerusnya alagak kapi yang penduduk dia pak abina siapa kan dia mah dia jihim ilahina nikah kan termasuk akal segendeng akal apa nyaman termasuk sepat dicuba kadi orang kafir musyrik untuk dia walillahi ban ari kafir Allah al masalul a'la as-sifatul ulya ban panika ikang Allah masalul a'la as-sifatul ulya tafsir dari al masalul a'la kining sifat seteki la ikang Allah Arya ikang Allah kining paling tekin sifat ada sifat saya lebih teki seikang Allah sifat seikan di orang kafir musyrik terutama waktu dia ada sifat paling cuba maka dia buat masalul saw lillah Allah ngakuin masalul a'la apa sih maksud al masalul a'la sifatul ulya wa huwa annahu la ilaha illa huwa wa huwa tini iyasa al masalul a'la annahu panika seorang kuna asya'nah seorang kuna kelakuan la ilaha illa hu tak ada pangeran angin Allah. Keberadaan saya paling terkiriya ada yang mengucap la ilaha illallah. La ilaha illallah ada miftahul jannah. La ilaha illallah kunci surga. Bila orang mengucap la ilaha illallah adalah adik kunci surga. Tinggal karinya teleki. Ya apa makana orang mukmin semacam syahadat asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah area mati kemudian dengan akhirat area walaupun nyeperkan neraka akhirat masuk surga. Kita orang-orang maksiat man. Minuman mati busabu man. Dan dia pun masuk neraka cuma tahunan mungkin puluhan tahun berdenang neraka bi malaikat isassa puluhan tahun bila selesai baru nyangka masuk surga karena beda kalama la ilaha illallah karena adik kuncin surga la ilaha illallah wa huwal azizul hakim wa huwa Allah al aziz panik adat sengalenti sekuat apa sengalti sekuat fi mulki ilm kerajaan Allah al hakimu fi khalqihi sangat hikmat fi khalqihi ilm makhluk Allah al hakim maksud penyaman sangat hikmat wa syai' fi mahallihi nyaba situng di kenang ada yang hakim apa nyaman termasuk Allah taala nyaba situng di kenang apa nyaman orang bini kenang nah bendang laki kan lain bendang bini kuatu tapi berat keluar dia apa nyaman setujuan bertenang ada nyaman al-hakim lah kan dia hukum dari Allah ini masalah al-hakim ini masalah faraid anak laki oleh bagian dua kali lipat dengan Nabi juga dia hukum dari Allah Allah Ta'ala adat al-hakim wa usai fi mahallihi nyaba situng-situng ilmu kenang situ aja dari ikia
akan manusia apa nyaman benyan ben sampai ajalan so kedua mun sampai ajalan so keempat berarti ada al-hakim fi khalqi. Walau yu'akhidullahu an-nasa bidulmihim ma taraka 'alayya min dabbatin ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. Walau yu'akhidullah bal lamun nyiksah pasir Allah an-nasa dak manusia bidulmihim sabab dolimah kapi manusia kapi an-nas dolim kala arab bil maasi kala banyak kelakuan maksiat. Hari kau dia manusia dolimun di nafsinya tahu dia haram elakoni tahu dia kelakuan bahaya elakoni kan dolimun. Jadi Allah Ta'ala ada nyiksa dekat manusia sebab kelakuan maksiat ma taraka alaiha min dabah ma taraka maka ta'atin kelaki Allah ma taraka maka apa nyaman jawab syarat dari lau yu'akhidu fi'il syarat ben lamun nyiksa pasal Allah dekat manusia sebab kelakuan maksiat ma taraka alaiha maka ta'atingkal Allah alaiha niat tasafumi ail ardi hadina arajuda ka ardi alaiha ay alal ardi niat tasafumi di muka bumi min dabatin dari dabatin nasamatin aba dabatin mana asla hewan saya ajreng de nang tasfumi dabah manusia apa nyaman sampai jadi tafsiran lebih luas nasamatin ab tadubbu alaiha aban manusia aban hewan nasamanya tadubbu si ajreng ge si ajalan tabah iya se nasama alaiha iya tasfumi artinya Allah Ta'ala cek sangat kesokan saja jenis manusia saya laku maksiat dengan alam dunia hari Allah Ta'ala turuni adab ning dunia ma taraka alaiha min dabatin Allah Ta'ala tak masisa dekat orang sebeda muka bumi saya laku maksiat pa mati kalaban adab kafi ada bitunya kata kaum Nabi Lut, kaum Nabi Nuh dan kaum Nabi selain. Bila kalau maksiat bi Allah Taala kaum Nabi Lut karena liwat pada lakin bi Allah Taala tak persisa, tak pabedekaharena, pamati kalaban adab kapi nang udi nang alam dunia kalaban bumi. Ibadah mati kapi penduduk sakot saja atau saki saja. Tapi walakin sesi Allah Ta'ala kesokan bisa orang yang salah kemaksiat orang yang salah kemaksiat di dunia hari adab langsung turun di dunia selain pakai adab akhirat akhirnya terjadi dekat umat Nabi sebelumnya walakin benda tapena yuakhiruhum ngahiraki Allah hum dak kapi dabah dak kapi abak la ila ajalin musamman sampai dak ka zaman seekau ningin ajal seekau ningin atau Nabi Allah Taala sadajana area tek pabinasa walaupun al-kubinasa al maksiat tapi bi Allah Taala sebagian abi Allah Taala kiyobu odi nang alam dunia akan tak orang-orang kafir Yahudi, kafir Nasrani, kafir Hindu, dan kafir selain. Walaupun ladra ke Allah, bi Allah Ta'ala yuakhiruhu. Akhiraki tak pasal dengan alam dunia sebagian. Walaupun ada sebagian kecil,
iturin adab bi Allah Taala enang ilm dunia. Tapi yuakhiruhum bi Allah Taala area secara umum penduduk sebeda muka bumi area abi Allah Taala walaupun lagu maksiat yuakhiru artinya penyaman ki itunda. Di akhir itunda. Waktu tepe adab deka orang dia selalu maksiat tapi pakai dengan akhirat. Ditunda deka akhirat yuakhiru. Ila ajalin musamma sampai deka ajal seikau ingin zaman seikau ingin artinya bila mati bila alam kubur baru ditemu. Bila Allah Taala penyaman seksa orang yang selalu maksiat kena masuk alam kubur tak sampai masuk akhirat pagi. Faida ja ajaluhum la yastakhiruna sa'atan. Faida ja ajaluhum maka tatkala teka. Faida jaa maka tatkala datang atau teka ajaluhum apa ajal kafi dabbah kafi aba-aba dia. Minhu dari ia si ajal minhu dari si ajal ajalin musamman sa'atan ilm hitung saat dalam zaman la yastaqdimuna wa la yastaqdimuna apa nyaman faida lahum yastaqdiruna saatan tak bila dapat ajalah tak bisa mundur kan la yastaqdiruna tak maka tak bisa mundur tak bisa ngebudian kau mundur kafi dabah anhu dari ajal atau mula ajal dapat tak bisa ditunda. Dimulai kalau ajal aristiyah, ya mati aristiyah. Nah, saatan ilm sesaat, atan ilm sesaat atan tekas kerja. Mun ajal diri apa nyaman bi Allah Taala eteronakiban tolak nang Allah mahfud cak semati tanggal sekian jam 5 umpaman. Ia tak bisa mundur dari apa nyaman dari ajalin musamman ajal seikau ingin celah etolas neng lau mahfud umpaman walaupun saatan ilmu sesaat ilmu sekecil tak wala istabdimuna ban tak bisa maju kapi iya dabah alaihi tefa ajal dimulai dapat ajal tak bisa maju tak bisa mundur jadi orang mati kena dapat ajal kan. Kalau dibakar saat sela ajalin musamma sel tercatat si al-maktub wa yaj'aluna lillahi ma yakrahuna wa tasifu alsinatuhumul kadhib wa tasifu alsinatuhumul kadhib anna lahumul husna anna lahumul husna la jarama anna lahumun nar wa annahum mufratun wa yaj'aluna ban akatiyaki kapi lillahi ikafir Allah ban akatiyaki kapi musyrikun kembali ke sada orang-orang musyrik yang bicara masalah orang musyrik lillahi ikafi Allah ma yakrahuna dak kepereng yakrahuna sesengit kapi ia si musyrikun sesengit atau tak seneng kapi musyrikun li anfusihim ikan di banyak-banyak aban kapi musyrikin apa sih maksud ma yakrahun pereng se kesengitin pereng kelakuan kabeda setiap kesenengin minal banati nyatan di banyak-banyak anak bini artinya orang-orang kafir musyrik tetap abdi tengkul si ada hari apanya mana atau keyakinan Allah deka kelakuan setiap sering aban tibi orang kafir musyrik dia tak seneng andi anak bini malah sebagian pendem di odi lah apa nyaman abang tibi tak senang ke anak bini tapi Allah Ta'ala Arya supaya etebuin andik putar bini pedang sini benih abang tibi tak senang ke anak bini
apanya mai patai diodi tapi dak Allah ngengkep dak Allah andi keyakinan Allah andi putra bini sedang putra bini dia tak kesenangan dia bentibi dia man wa ya'aluna lillahi ma yakrahun di anfusihim minal banati wasyariki nyatana dari banyak-banyak apa saya maksud ma yakrahun minal banati nyatan di banyak-banyak anak bini wasyariki ben se nyakoton ni minal banati wasyarik jadi orang kafir apanya man ari syarik nyakoton ni dak Allah semestanya Allah Ta'ala tada seapentingin la syarikalah tada se menyekutukan dak Allah Allah cuma situ tada Allah dua tada Allah telok tapi orang kafir musyrik dia ari syarik apanya masyirik ngangkep pangeran dia berhala berhala hebat akibat Allah Ta'ala sempur berhala diri sempur Allah salah berhala sempur bi orang Islam orang musyrik nyempur berhala iman syariknya jadi kelakuan orang kafir lambat orang musyrik tanda kana bini ben menyekutukan Allah firriyasati wa ihanatir rusul ini dalam apanya mana yakrahuna li musliminal banat firriyasati ini dalam apanya mana ngangkep pimpinan firriyasa riyasa dalam mengangkat pimpinan ilm apa nyaman ka pemimpinan riasa rais riasa dari ra'asa wahanatur rusul ban angin aki banyak-banyak utusan dengan minal banati wasyariki fir riasa ban nyakot ni dalam dalam keketuaan atau kepemimpinan. Artinya apa saya maksud? Orang kafir wasyarik firriya sedena orang kafir ari menyekutukan Allah ngangkep berhala kela ari pangeran sempo semesta kutunya Allah panyempo berhala yang kepada ben pangeran berhala yang kepimpinan firriasa nyaman wasariki firriasa ben senya kotoni ilmu kepemimpinan desa berhala yang ke area pimpinan tertinggi asbab yang ke pangeran al firriasa asari firriasa wa ihanatur rusul bentukan angin aki daka banyak-banyak utusan jadi mah orang kafir dia orang kafir musyrik angin aki daka banyak-banyak utusan termasuk kanjeng Nabi termasuk daka apa yang mana nabi-nabi selain apa nyaman polan apa nyaman polana malaikat yang keputraan Allah banatullah putra bin Allah wa tasifu alsinatuhum taqulu tafsir ditasifu wa tasifu ay taqulu alsinatuhum ngucap alsinatuhum apa banyak-banyak laisana kafi musyrikin ma'adhalika sarta juruah wa yaj'aluna lillahi ma yakrahun ngucap al-kadiba deka ocak gendek lah orang-orang kafir musyrik dia Arya selain tengka macam ki buruh apa nyaman Allah Ta'ala yang kepandik putra bini malaikat bentukan menyekutukan Allah berhala
wa tasifu ben selain jadi pula orang-orang kafir musyrik dia ngucap apa lesana kapikila al kadiba da kau ucap kendak apa ucap kendak la wa huwa anna lahumul husna indallah wa huwa tini iya si al kadib ucap kendak wa huwa tini si al kadib ucap kendak anna lahum ada seorang lahum ikan di kapi musyrikin al husna tining swarga indallah muka Allah al jannatu tafsir di al husna tegesa tining swarga artinya orang-orang kafir dia kendak menyembah berhala ngangkep malaikat putra bin Allah pasku lepas ngocak anji keyakinan bi alsinatihim bernocak kalau benda sana anna lahumul husna saungkun orang kafir musyrik dia paki injan keyakinan bentibi ada masuk surga napa ail jannah jadi apa yang masuk senyata setujuan orang kafir ada yang ngangkep aban masuk surga orang Nasrani, orang Yahudi, tapi dia pun orang berarti ojak kentar keyakinan sekentar. Dia yakini orang-orang kafir dia kafir musyrik. Analahul husna, jangan tibi ada apa sepaling bener nyembah berhala karena pakai bekal oleh surga. Liqaulihi karena tabun Allah wa la in rujitu dengan ayat lain wa la in rujitu ila rabbi innali indahul husna. Apa terserah orang kafir musyrik dia ngocaki atau orang kafir dia secara umum ngocaki ciaban pakai masuk surga baik orang kafir Yahudi, kafir Nasrani, kafir selain apa yang mana andi keyakinan salah ngocak sekedar andi masuk surga ada terserah liqaulihi kan debut Allah dengan ayat selain dalam debut Allah wala irji'tu ila rabbi innali indahul husna indahu lal husna wala irji'tu balamun ibabali kaulah jangan kafir ila rabbi daka pangeran kaulah innali saungkuna li panika ikan di kaulah indahu mungku rabbi ika akin rabbi lal husna yakti tining swarga ail jannah anang ayat lain Allah Ta'ala kedua ki wa in rujitu mengkula dan kafir paki bila abadi ke Allah dan akhirat apangki ber Allah sebab sajian dan kafir ya adik keyakinan sekelero ben ngucap sebentar apa ngucap ajak masuk masuk surga pagi bila abali aban tina akhirat dan kafir kula kanto lal husna yakta tining surga masuk surga jadi keyakinan orang kafir kapi pada orang Nasrani orang Yahudi ban masuk surga tapi jadi keyakinan saya kelero bentukan ngocak macam kibro ocak si kencer la jarama haqqan Allah Ta'ala aja adabu dekat orang kafir ngocak aki cek bekal ngoleh surga pagi dan Yahudi dan Nasrani dan kafir selain kafir musyrikin cek bekal masuk surga bi Allah Ta'ala ibanta kalau bentebu la jarama anna lahumun nar wa annahum mufratun la jarama tafsiran dina haqqan la jarama haqqan haqqan kalaban ongkuan dan kalaban hak anna lahum apa seongkuna lahum are ikan di kapi kufar saya maksud secara umum anna lahum tangkun ada kali kapi kufar annaruh apa neraka la jarama anna lahumun nar
hakon ongkuan tebun Allah nyata orang kafir kapi bekal masuk neraka bentak war keluar dari apoi neraka abadal abadin. Mun orang mukmin si beda iman walaupun terdekat Allah di dalam alam dunia ada akun masuk neraka tapi bila lah tusan lah bersih kapi oleh ribuan tahun umpamanya ada keluar dari surga ki masuk ke surga keluar dari neraka ki masuk ke surga. Tapi mun orang kafir khalidina fiha masuk neraka kelak saros terusnya sajeng lancengan abadal abadin. Wa lahum mufratun ban sang guna kapi iya se musyrik sang guna kapi kufar mufratuna area tinggal esaba atana matrukuna fiha tinggal laki kapi fiha indlam annar. Sang orang kafir mufratun matrukuna tinggal tengak kengen bi malaikat terus-terusnya abadal abadin badan apoi neraka ada engkena je bila abadal abadinnya makanya apanya mana nikmat seraja mengkuda ke manusia sehingga Allah Ta'ala paling taufik dan hidayat bagi orang Islam nikmatul ummah nikmat luar biasa bagi orang seiman dia sebab orang seiman area andi kuncin swarga walaupun pakai umpamana orang yang setia Allah ki penyeperkan neraka pan berdepan puluh tahun ki beda arpan keluar di apa neraka masuk surga mun andi kuncin surga. Tapi mun orang-orang kafir silakanlah tak iman mate kalau ben mate kafir la jadi mufratun matrukuna fiha tingkelaki kapi bi Allah ben malaikat tengak geng badan neraka saabadal abadin au muqaddamuna ilaiha atau tab muqaddamuna ya juaki apakah ada kapi kufar ilaiha dak annar au muqaddamuna jadi dina tafsir mufratun berdua nomor tung tafsiran matrukuna fiha wa annahu mafrutuna ay matrukuna fiha sangkun orang kafir ya paki bekal tinggal lagi sabak tengak gengaen badan neraka abadal abadin. Tafsiran yang berdua au muqaddamuna ilaiha otab muqaddamuna iyajuaki apakah ada muqaddamuna apakah ada tapi apakah ada apa kena bisa hitung ke aki tapi ilaiha dak annar atau muqaddamuna bisa pemaju tapi masuk neraka dan orang-orang selaku maksiat itu orang-orang silakan apa nyaman kafir asli ada langsung masuk neraka. Orang-orang apa namanya sebeda iman selaku maksiat masuk neraka ki akan sebudian bisa dia mul mengarah muqaddamun wa fi qiraatin bi kasri ra ban ilm setengah qiraat lafal mufratun ina baca bi kasri ra mufritun wa anna lahum mufritun mufritun makna lain tafsirin dina ay mutajawizunal hadda wa annahum mufritun baca kasan ra sangkun kafi kufar mufrituna ay mutajawizunal hadda ale batin batas mutajawizuna ale batin batas kafi kufar ale batin batas al haddad dak had dak batas anda dak angkan adalah mustana iman kata iman mutajawizun hadda mustana ta'at Allah kata ta'at tallahi laqad arsalna